Mowak sebusa tini horni 8টা tamani jorao achaikha date hingkai 31 tarik 1 mas 2021 o horni 8টা tamani jorano wak sebusa achairika phiaba mo wak bumani weight 105 kg weight wngkha phiaba mo wak tabukse bao belai khe wak kotor belai khe wak kaham nogo rina joroti hingke kaham norok bo haino mo wak sebusa jodi nangui tongkha hingke norok jogajuk khlaidi contact number no rwnai mo wak bwsani dam wngkha masani dam 6,500 taka gota norok adra bufur cha norok abo phone khaidi norokno contact number rwnai pai manano o wak bwsano youtube channel ni bisingtwi mo wak bumani boyas matro 9 mas siko phiaba 9 mas baino bini hilikmani wngwi thangkha 105 kg hilikma belai khe wak kotor belai kheno wak kaham mohai wak kotor ang bisi onyo jaga rogo nugya ko norok nangui tongkha hingke dakte no contact number o jogajuk khlaidi norokno contact number jak tongo matra wak bwsani dam 6,500 taka norok phaimani bisingtwi norok bai twisa consider wngwi mano norok phaikha hingke saimannai jogajuk khlaidi।